Report! Idol Dennis, nagpindas promise. Please come in. Maragsakan iti barangay officials ti barangay 30 Suyo Lawag City a barangay mi agapo tayo inoten tiya panakampamuda gapo iti sunflower farm. Idi lang kalman personal nga bimisita ti City Agriculture Office sa kadwana ni Mayor Brian Alcid nga nangkita iti panakkel nga farm iti barangay masarakan ti Dapayan iti nakamat nga lugar. Inapresya ti City Agriculture Office gapo repitas ti nagbanagan ken ti outcome iti sunflower nga iti agama ket patok nga pagpasyaran ken pagpicturan dagiti dumagdagas iti nakamat nga barangay. Una ni barangay chairman na Dominic Toledo kahit dabay nga palawaen iti nakamat nga farm bagayan ti pananginayon iti fishing boating ken ti zipline. Masarahan ngamin iti dike ti zipline nga wala si kono kwan iti karain patsan nga iti agama ket nabintas iti lokasyon na para palang ti ecotourism purposes ti nakamat nga barangay. In pagunam-gunam ti barangay officials ti barangay Suyo nga nasken iti parang taripato dagitoy dagitoy agbayag ken sangam sayang iti banog ken oras da nga nangarami sunflower farm iti nakamat nga barangay. Iti agdamakit free, libre. Iti panagturon ti lugar awan ti masisingir ng environmental fee. Gabo dadagit as biglayang iti karayan, kinasamitan iti dalan nga agturong. Masarakan dato limukoy akonami iti barangay Suyo. Mapinga limukoy lungog. Gabo ti siya taktubakan ng iti bomba iti World War II. Iti parang sakop iti hapon iti asyurad iti lawag iti agdamakit mapabidsar ti lugar nga nagbaling nga ecotourism farm iti barangay Suyo babayan ti sunflower kenda dumapay ngumulmula nga makita iti nakamat nga lugar. So congratulations dagiti barangay officials ti barangay Suyo headed by barangay chairman Dominic Toledo. Makabagyan sakit din ni Bernadette Toledo. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News.